Blessed is the union of your holy gifts, Christ our God, always now and forever and unto the ages of ages.
Theotokos and our Virgin Mary, through whose intercessions the Lord accept the sacrifice upon your heavenly altar. Queen, sit at your right hand, wrought in a garment of gold and diverse colors. O God, be gracious unto me, a sinner, and have mercy on me. O God, be gracious unto me, a sinner, and have mercy on me. O God, be gracious unto me, a sinner, and have mercy on me. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αγί και εις αιώνα εις των αιώνων. Αμήν. Δόξη Χριστέ ο Θεός ελπίσιμον δόξευση. Βασιλεύ ουράνιε παράκτητε, το πνεύμα της αληθείας, ο πανταχού παρών και τα πάντα πληρών, ο θησαυρός των αγαθών και ζωής χωρικός, ελθέ και σκήνουσεν ημίν και καθάρισον ημάς που πάσης κυλίδους και σώσον αγαθέτας ψυχάς ημών. Αμήν. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος, ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς, ελέησον ημάς. Κύριε, ηλάστητι τες αμαρτίες ημών, δέσποτα συγχώρησον τας ανομίας ημίν, Άγιε, επίσκεψε και ίασε τας ασθενίες ημών. Ένα και του ονοματός σου, κυριλέησον, κυριλέησον, κυριλέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών, ο εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσιων δώσει μην σήμερον, και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφίεμε τους οφειλέτες ημών, και μη εις ενέκης ημάς εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου έστειν η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Υιού Πνεύματος νυν και αγί, εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομίαν σου, νίκασις βασιλεύση κατά βαρβάρων δουρούμενος και τόσον φυλάτων διά του σταυρού σου πολίτευμα. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγιο Πνεύματι, ο υψωθείς εν το σταυρό εκουσίως, τι επωνύμω σου κοινή πολιτεία, τους ικτυρμούς σου δώρησε Χριστέ ο Θεός, έφρανον εν τη δυνάμει σου τους πιστούς βασιλίσιμων, νίκας χορηγών αυτής κατά των πολεμίων, την συμμαχίαν έχει εν την συν όπλων ειρήνης, αήτη των τρόπεων. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Προστασία φοβερά και ακατέσχυντε, μη παρήδης αγαθή τα συκεσία ημών, πανύμνητη Θεοτόκε, στήριξον ορθοδόξων πολιτείαν, σώζε ουκέλευσας βασιλεύειν, και χορήγη αυτής ουρανώθεν την νίκη. Διότι έτεκε ως τον Θεόν μόνη ευλογημένη. Have mercy on us, O God, according to your great mercy, we pray to you, hear us and have mercy. Lord, have mercy, Lord, have mercy, Lord, have mercy. Again, let us pray for all devout and Orthodox Christians. Lord, have mercy, Lord, have mercy, Lord, have mercy. Έτι δόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Μεθοδίου και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος.
Κύριε λέησον. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και στην δόξα αναπέμπωμεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την νικιαή, εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εν ονόματι Κυρίου ευλόγησον Πάτερ. Δόξα τη Αγία και ομοσιό και ζωπιό και αδιαιρέτω Τριάδη, πάντοτε νυν και αΐ και Ιησούς αιώνας των αιώνων. Αμήν. Glory to God in the highest, and on earth peace, goodwill to men. Glory to God in the highest, and on earth peace, goodwill to men. Glory to God in the highest, and on earth peace, goodwill to men. O Lord, open my lips, and my mouth shall show forth your praise. O Lord, open my lips, and my mouth shall show forth your praise. O Lord, why do so many taunt me? Many are those who rise up against me. Many who say to me, there is no salvation for him and his God. But you, O Lord, are a shield around me, my glory, the one who lifts up my head. I cried out to the Lord in a loud voice, and from his holy mountain he heard me. As for me, I lay down and slept. Then I awoke, for the Lord will be my help. I will not fear. 10,000 people arrayed against me all around. Arise, O Lord, and save me, my God, for you have stricken all who hated me without cause. You have shattered the sinner's teeth. This deliverance is the Lord's. Upon your people be your blessing. As for me, I lay down and slept. Then I awoke, for the Lord will be my help. O Lord, in your anger, rebuke me not. Chastise me not in your wrath. Your arrows have bored into me, and your hand weighs heavily upon me. Because of your wrath, there is no soundness in my flesh. There is no peace in my bones because of my sins. For my iniquities have overwhelmed me. They have weighed upon me like a heavy load. My sores have become stench and festering because of my folly. A stooping and exhausted wreck, I stumbled, mourning all the day. My loins were burning with fever, for my life is a total mockery, and there is no soundness in my flesh. I was crushed and deeply afflicted. I roared with the groaning of my heart. O Lord, all my longing is known to you, and my groaning is no secret to you. My heart races, my strength has left me, and even the light of my eyes has failed me. My friends and companions approached and stood by, while my closest kinsmen kept their distance. And those who sought my life were egged on, while those who wished me ill spoke lies, plotting deception all the day. But I remained as a deaf man and heard them not, as a dumb man and opened not my mouth. As a man who has not heard a thing, and thus has no retort upon his lips. In you, O Lord, I have placed my trust. You will give heed, O Lord, my God. I said, oh, that my foes cease to gloat over me, who bluster mightily when my feet stumble. As for me, I am ready to be scourged, and my pain is with me always. Indeed, I myself confess my guilt, and I will live in anguish because of my sin. Those who, rendering evil for good, opposed me when I sought but justice. But my enemies survive and overpower me, and those who hate me without cause are multiplied. O Lord God, forsake me not. Stay not afar from me. Hasten to help me, O Lord of my salvation. In you, O Lord, I have placed my trust. You will give heed, O Lord my God. Hasten to help me, O Lord of my salvation. O God, my God, at dawn I rise to you. My soul has thirsted for you, and oh, how my flesh has hungered for you. Like a desolate and trackless land that has no water, so did I come before you in your holy place to see the power and the glory that are yours. Since your love is better than life itself, my lips shall declare your praise. So shall I bless you as long as I live and lift up my hands and call upon your name. My soul shall be filled as with choicest fare, and joyful lips will praise your name. As I lay on my couch, I remembered you. I meditated on you throughout the early watches, that you became for me the helping one, that in the shelter of your wings I will find delight. My soul clings to you, and your right hand holds me up. But as for those who sought my life in vain, may they sink into the depths of the earth and be given over to the sword. The prey of jackals they shall be. But the king shall rejoice in God, and all who swear by him shall glory, for the mouth of liars is stopped. I meditated on you throughout the early watches, that you became for me the helping one, that in the shelter of your wings I will find delight. My soul clings to you, and your right hand holds me up. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, now and always, and forever and ever. Amen. Alleluia, alleluia, alleluia. Glory to you, O God. Alleluia, alleluia, alleluia. Glory to you, O God. Alleluia, alleluia, alleluia. Glory to you, O God. Lord of mercy, Lord of mercy, Lord of mercy. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, now and always, and forever and ever. Amen.
O Lord, God of my salvation, day and night I cried out before you. Let my prayer reach up to you. Lend your ear to my plea, O Lord. For my soul was filled with trouble, and my life came close to Hades. I was reckoned with those who go down to the pit. I was like a man beyond help, left for dead. Like the slain left to lie in the grave, those you remember no more, for they are cut away from your hand. You have cast me down to the deepest abyss, into darkness and the shadow of death. Your anger was a burden upon me. You poured your billows over me. You took my friends away from me. You made me loathsome to them. I was closed in and could not escape. My eyes grew dim with distress. I cried out to you, O Lord, all the day. I stretched out my hands to you. But will you work wonders for the dead? Or can physicians raise them up to sing your praise? Does anyone sing your love in the grave or your truthfulness in the midst of perdition? Are your marvels ever known in darkness or your justice in the land of oblivion? And yet, O Lord, I cried out to you, and to you my prayer shall rise at dawn. Why, O Lord, do you reject my prayer? Why do you hide your face away from me? I am wretched and troubled since my youth. I was raised high, then humbled and distressed. Your plagues have swept over me, and your terrors have left me shaken. They surround me like waters all the day. They close in upon me from all sides. You have distanced from me friend and neighbor, and my acquaintances, so wretched am I. O Lord, God of my salvation, day and night I cried out before you. Let my prayer reach up to you. Lend your ear to my request, O Lord. Bless the Lord, O my soul. May all that is in me bless his holy name. Bless the Lord, O my soul, and forget not all the gifts from him, who pardons all your sins and heals all your infirmities, who ransoms your life from corruption and crowns you with his love and mercies, who fills your longing with what is good and your youth is renewed like the eagles. The Lord performs deeds of kindness and vindication for all the oppressed. He has made known his ways to Moses and his will to Israel's children. The Lord is the one of compassion and mercy, long-suffering and manifold love. His contention is not forever, nor will his anger always last. He has not dealt with us as our sins demand, nor does he repay our evil deeds. For as high as the heavens stand over the earth, so far has the Lord extended his love for those who fear him. As far as the east is from the west, so far has he removed our sins from us. As kind as a father is to his children, so is the Lord to those who fear him. For he himself knows well how we were formed, remembers we are only made of dust. A man, his days resemble grass. As a flower of the field, so shall he bloom. But let a breeze pass over him, and he is gone. And never shall he know his place again. But the love of the Lord is from all eternity into all eternity for those who fear him. And his justice is upon the children of those who keep his covenant, and remember his laws to obey them. The Lord has established his throne in heaven. Over all things his kingship is supreme. Bless the Lord, all you his angels, you strong and mighty ones who obey his word on hearing the sound of his decree. Bless the Lord, all you his powers, his attendants who obey his will. Bless the Lord, all you his works, in every place of his dominion. Bless the Lord, O my soul. Bless the Lord, O my soul, in every place of his dominion. O Lord, hear my prayer, in your truthfulness give heed to my plea, and in your righteousness answer me. And enter not into judgment with your servant, since of all the living none is just in your sight. The enemy has hunted me down. He has crushed my life into the ground. He has forced me to live in darkness, like those long dead. My spirit faints with grief, and within me my heart is in despair. I recalled the days of old. I meditated on all your deeds. I pondered the works of your hands. I stretched out my hand to you. Like a parched land, my soul thirsts for you. Make haste to answer me, O Lord. My spirit has failed me. Turn not your face away from me, lest I be like those in the pit. Grant that I may hear your steadfast love at dawn, for I have placed my hope in you. O Lord, teach me the way I should go, for I have lifted up my soul to you. O Lord, deliver me from my enemies. It is to you that I have fled. Teach me to do your will, for you are my God. May your good spirit lead me on a straight path. For the sake of your name, O Lord, you will keep me alive. In your righteousness you will deliver me from affliction, and in your loving kindness you will destroy my enemies, and bring to naught all those who oppress me, for I am your servant. O Lord, hear my prayer, in your truthfulness give heed to my plea, and in your righteousness answer me. May your good spirit lead me on a straight path. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, now and always, and forever and ever. Amen. Alleluia, alleluia, alleluia. Glory to you, O God. Alleluia, alleluia, alleluia. Glory to you, O God. Alleluia, alleluia, alleluia. Glory to you, O God. Our hope, O Lord. Glory to you.
Κύριος και επέφανεν ημίν ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Give thanks to the Lord and call upon his holy name. God is the Lord and has revealed himself to us. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Πάντα τα έθνη κυκλώσαμε και το όνομα του Κυρίου δυνάμειν αυτούς. Θεός Κύριος και επέφανεν ημίν ευλογημένος ο ερχόμενος εν όνομα του Κυρίου. Out to the Lord, and it is wonderful in our eyes. God is the Lord, and has revealed himself to us. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Εν το σπηλαίος ήρθεις εν εκ της Παρθένο. Άδισος και γάρι εκείνης γαστήρ, εδείχθην οχητός εν το θείον φυτών, εξουφαγόντες ζήσομεν, ουχείς αδάμ τέθνικ σώμεν. Χριστός γεννάτε την πριμπεσούσαν, Αναστήσω εικόνα. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίω Πνεύματι, η αμνά σου Ιησού κράζει μεγάλη τη φωνή, σε νύμφιε μου ποθώ και σε ζητούσα αθλώ, και συσταυρούμε και συνθάπτω με το βαπτισμό σου. Και Πάσχο διάσε ως βασιλεύσω σύνση και θυθνίσκω υπέρ σου ή να και ζήσω εν σύ άλλος θυσία μωμών. Προσδέχου τη μεταπόθου τη θύσαν σου εσύ. Αυτής πρεσβείες ως ελεήμων, σώσοντας ψυχάς ημών. Των μαρτύρων της χείς διακονήσασα, μαρτυρικός εμίσωτας αριστείας αυτών, διαθλίσσε ως εχθών, καταπαλέσασα, όθεν βλαστάνες δαψιλός, χάριν αυθόν αναγή Θεοφόρον Αναστασία, της προσιούσιν εκπόθου, την αγωγήν της προστασίας σου. Και νυν και αεί και Ιησούς αιώνας των αιώνων, αμήν. Ετοιμάζου φύθλεμ, ετοιμάζου φύθλεμ, η νύχτε πάσιν η εδέμ, ευτρεπίζου Εφραθά, ότι το ξύλον της ζωής εν το σπηλαίο εξήνθης εν εκ της Παρθένου. Παράδεισος και γάρ η εκείνης γαστήρ, εδείχθην νοητός ενώ το θείον φυτών, εν ουφαγόντες ζήσομεν, ούχι Δέος ο Αδάμ τέχνιξ όμεθα. Χριστός γεννάτε την πριμπεσούσαν, Αναστήσον εικόνα. Again and again in peace let us pray to the Lord.
Help us, save us, have mercy on us, and keep us, O God, in your grace. Amen. Remembering our most holy, pure, blessed, and glorious Lady Theotokos and ever-Virgin Mary, with all the saints, let us commend ourselves and one another and our whole life to Christ our God. For yours the dominion, yours the kingdom, and the power, and the glory. Father, Son, and Holy Spirit, now and always, and forever and ever. And Theos ephrenete ictis isimeron, Christos caro Kyrios, o tu Theu mu Ios, e coris genate agnis, apanto ton anthropon genos athanatison, vion get in catarantis promitoros evas, Theos evergetimon, asma prosaxomen. Glory to the Father, and to the Son, and the Holy Spirit, now and always, and forever and ever. Amen. Creation is glad today with gladness great and divine, for from a pure maiden is now born the Son of my God, Christ Jesus, the Lord of all, making all the race of men immortal forever, as he doth destroy the curse of Eve, our first mother. As to our benefactor, let us offer him songs of praise. Din Parthenon Giusar, Dom Pro. The Son and the Holy Spirit, both now and always and forever and ever. Amen. As the Virgin held the Word, who was before all the ages, righteous Joseph cried aloud to her while singing her praise. Who hadst been born as the Lord's own temple, bearing him, who now doth come forth to save all mortals, and who in his mercy maketh them that extol him to be the temples of God. Have mercy upon me, O God, according to your great mercy, and according to the multitude of your compassion, blot out my transgression. Wash me thoroughly from my iniquity, and cleanse me from my sin. For I acknowledge my iniquity, and my sin is ever before me. Against you, you only have I sinned and done evil in your sight, that you may be found just when you speak and victorious when you judge. For behold, I was conceived in iniquity, and in sin my mother bore me.
For behold, you have loved truth. You have made known to me the secret and hidden things of your wisdom. You shall sprinkle me with hyssop, and I shall be made clean. You shall wash me, and I shall be whiter than snow. Make me to hear joy and gladness, that the afflicted bones may rejoice. Turn your face away from my sins, and blot out all my iniquities. Create in me a clean heart, O God, and renew a steadfast spirit within me. Cast me not away from your presence, and take not your Holy Spirit from me. Restore to me the joy of your salvation, and establish me with your governing spirit. I shall teach transgressors your ways, and the ungodly shall turn back to you. Deliver me from blood guiltiness, O God, the God of my salvation. My tongue shall joyfully declare your righteousness. Lord, open my lips, and my mouth shall declare your praise. For if you had desired sacrifice, I would give it. You do not delight in whole burnt offerings. A sacrifice to God is a broken spirit. God will not despise a broken and humbled heart. Do good in your good pleasure to Zion, and let the walls of Jerusalem be built. Then you shall be pleased with the sacrifice of righteousness, with oblation and whole burnt offerings. Then you shall offer bulls on your altar, and have mercy on me, O Lord. Being cleaved, the Red Sea was cloven, and the wave-tossed depth was dried up. Straight away the same became a pass for the unarmed, and a grave for the fully armed, and a God-pleasing song was begun. Gloriously is Christ our God glorified. E pandetia che parecti quiso is, e apiro sophia tu teu, o codomis et onicone aftis, agnis ex avirandrum itros naon gasomaticon perithemenos. En doxo de doxaste, Christos o Theos imon. The wisdom of God instructing the wise man, the first fruit of the nations who once were senseless, summoneth them to be mystically fed at the set mystic table, namely the manger, to which the journey in haste with gifts, the star shining on before. Acutis domen mim proviti con equirumenon, dia pneumatos vonon, I parthenos calavusa en gatri, epigete te quintum brona, o magis men uranos cathi pedixe, pimesi de angeli, os brevos phenomenon. Today we faithfully celebrate thy memorial, O Anastasia, which hath been glorified with innumerable miracles by Christ, who is born in the flesh in the city of Bethlehem. O cosmos agalete, tas aristias, tas ahas, que ta tamata, que ta catorthomata, anakiriton ai Anastasia, athitondo engalobisma. We praise thy pains, O Anastasia, thy contests and wounds, the dread signs, thy divine love for the Lord, and thy truly great kinship with him. Sarcuteo asarcos, dies flagnian e coris dictomenos, magi eftrepizonde, anatolon basilis, tuton de asas de pistos, que proskinis esarchi. Let us send up a hymn unto God, who is about to be born in the flesh from the Virgin in the city of Bethlehem, and to be laid in a manger as a little babe, that he may save the race of man.
Λεγόν Χριστού, Αναστασία, ένδοξε καλώς ήτησασα, παρέδρα μες τα καλή, του κόσμου στερότατη, γνώμης και αθανάτου, κληρουχίας μάτης ηξιώθη. Made bright with the Spirit's enlightenment, O august Anastasia, thou didst wisely escape the dark night of error, and now thou hast made thy dwelling where the divine splendor of the uncreated Trinity is. O Theo, aoratos Theos, υπερβιός τρικτωμένος, Θείας πλαχνία αμπολήν, εξού παρθένο μύτο, προχεύσας ο πλουσίος, όπως αθανασίαν τον ανθρώπον το γένος πλουτίσει. Έτι και την ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της συγχάρητη. Αμήν. Της Παναγίας Ακράντου υπερευλογημένης εν δόξω της ποινής ημαντεοτόκου και υπαρθένου Μανίας με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες σε αυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωήν ημών. Χριστό του Θεού παραθόμεθα. Συ Κύριε. Ότι ευλογητές σου το όνομα και δοξαστές σου η Βασιλεία του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αΐ, και εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Thou didst ardently minister to the needs of the martyrs each day with a tender heart, for thou wast stirred up with zeal for their virtue and excellence, and rejoicing with faith thou didst wipe off their bloody gore, deeming temporal tortures as not, O inspired word of God. Wherefore at the end, when thou hadst also been taken, thou also didst undergo many torments and most steadfastly, Anastasia, claimed of all, intercede with Christ our God, that forgiveness of all their transgressions be granted to them that with longing keep thy holy memory. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίω Πνεύματι, εν ήγε ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Των γενεθλίων του Χριστού τα προαιώτια, επιτελούντες η πίστη πανηγυρίζομεν και αξίως απάντες προϋπαντήσομεν, ως οι μάγοι δωροφορούντες τας αρετάς και άδοντες των αγγέλων άσμα καινών, το εκόρης Θεοπαιδός εν Βηθλεέμ ανευσποράς δικτωμένο Θεό ημών, ον δοξάζει τα συμπάντα. When they that are found in trials and adversities flee unto thy church, O Anastasia, they receive the august and wondrous gifts of divine grace, which doth abide in thee. For at all times, O Saint of God, thou pourest forth streams of healings for the world. Το κόσμο πηγάζει στα ιάματα,
Since thou bearest the name of the Lord's resurrection, O martyr Anastasia, do thou now resurrect me by thine intercessions, fallen as I am, and let a drop of thy miracles fall upon my soul, to quench the burning of my terrible sin. For thou daily preservest the world from manifold sufferings, wherewith I also am put to trial. From providing all things unto all, thou pourest forth streams of healing for the world. Το κόσμο πηγάζεις τα ιάματα. On the 22nd of this month, we commemorate the holy great martyr Anastasia of Rome, the deliverer from Potion. On this day, we commemorate the holy martyr Chrysogonos of Rome. On this day, we commemorate the holy martyr Theodota of Bithynia and her children. On this day, we commemorate the holy martyr Zoilus. On this day, we commemorate the opening of the doors of the great church of God. On this day, we commemorate the procession of lights at the great church of God. By the intercessions of thy saints, O God, have mercy and save us. Amen. Christos genate doxasate, Christos ex uranon apandisate, Christos epigis ipsothite, asate to Kyrio vasaigi, en ephrosini, animnisate laioti de doxaste. Let us cry out to the Son, who was begotten of the Father, who is before all ages, and who of late became incarnate without seed, Christ our God. You, O Lord, who have uplifted our power, are holy. Ravdos ectis risisi esse, Cehantos ex aftis Christu, ectis parthenu anevlastis as ex orus ohenetos, catascius das eos, ites sarcothis ex apirandru, a o ailos ceteos, doxa ti dynamis tu Kyrie. The God of peace, Father of compassion, you sent your angel of great counsel, granting us peace. Wherefore, rising from darkness, being led to the light of divine knowledge, we glorify you, O loving one. Splachnon ionan, embryon apimesen, en alios thyrion edexato, ti parthenode, en ikis asologos kesar kalavon, di elilit epsilphylaxas adiaphthoro, is karuchi pestires eos, tin decus ancatesken apiamato. The youth brought up together in piety disdained the decree of the impious one. They were not intimidated by the threat of fire, but stood singing, Blessed are you, O God of our Father. In numen evlogum en gebroski numen don Kyrion, lamatos hyperfius hydros obolos, ex iconis e caminos tibon, ugarus ed exato flegineus, Osu de pitis theotitos parthenu in ipedinidin. Theo animnum des anam epsomen, evlogito ictisis pasaton Kyrion, ke hyper ipsuto his pandas tus aeona.
Την θεωτό κονγκε μητέρα του φωτό, εσέν ύμνης θυμώντες μεγαλύνομεν, let us honor and magnify the Theotokos and the Mother of the Light. Μεγαλύνει η ψυχή μου των Κύριων και εγκαλίασε το πνεύμα μου επί το Θεό το σωτήρι μου. Την τιμιωτέραν των χερούβιν και ενόξωτέραν ασυγκρίτως των σεραφείμ. Την αδιαφθόρος Θεόν λόγον τεκούσαν, την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομεν. Because he has regarded the humility of his handmaid, behold, henceforth all generations shall call me blessed. More honored than the cherubim, and more glorious beyond compare than the seraphim. In purity you gave birth to God the Logos. Truly you are the Mother of God, you do He magnify. Ότι επίσε μη μεγαλία ο δυνατός και αγίον το όνομα αυτού και το έλεος αυτού εις γενεάν και γενεάν της φοβουμένης αυτών. Την τιμιωτέρα των χερούβιμ και ενόξωτέρα να συγκρίτως των σεραφείμ. Την αδιαφθόρος Θεόν λόγον τεκούσαν, την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομεν. He has shown might in his arm, he has scattered the proud in the mind of their heart. More honored than the cherubim, and more glorious beyond compare than the seraphim. In purity you gave birth to God the Logos. Truly you are the Mother of God, you do be magnified. Καθήλε δυνάστας από θρόνων και ύψος εταπεινούς, τεινώντας ενέπλησεν αγαθών και πλουτούντας εξαπέστειλε καινούς. Την τιμιωτέραν των χερούβιν και ενόξωτέραν ασυγκρίτως των σεραφείμ. Την αδιαφθόρος Θεόν λόγον τεκούσαν, την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομεν. He has aided Israel, his servant, being mindful of his mercy, as he spoke to our fathers, to Abraham, and to his seed forever. More honored than the cherubim, and more glorious beyond compare than the seraphim. In purity you gave birth to God the Logos. Truly you are the Mother of God, you do we magnify. Μεγαλύνων ψυχή μου την τιμιωτέραν και ενόξωτέραν των άνων στρατευμάτων μυστήριων ξένων, ορό και παραδόξων, ουρανόντος πηλαίων θρόνων, χερουβικών την παρθένων, την φάτνην χωρίων, ενώ ανεκλήθη ο αχωρητός Χριστός ο Θεός, όν ανυμνούντες μεγαλύνομεν. My soul magnify her who is more honorable and more glorious than the heavenly host. I behold a strange and marvelous mystery. The cave is heaven, the virgin a cherubic throne, the manger a room in which Christ our God, who is boundless, was placed. Oh, we glorify in praise.
ετι και την ειρήνη του Κυρίου δαϊθώμεν. Κύριε λέησον. Αντιλαβούς όσον ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της ηχάρητη. Αμήν. Της Παναγίας ακράντου υπερευλογημένης ενόξου της πίνης ημών Θεοτόκτου και Παρθένου Μαρίας. Με τα πάντα του Αγίου μνημονεύσαντες, για τους και έλληλους και πάσαν την ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Συ Κύριε. Ότι σεν ουσι πάσιν αμείς την ουρανόν, και σι την δόξαν αναπέμπωμεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίου Πνεύματι, νυν και αΐ, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ο Virgin Martyr, great of fame, O all-wise Anastasia, thou boast of trophy-bearing saints, cease not to make entreaty with him that presently cometh unto the cave and manger, to be born of the Virgin Maid, and most pure Theotokos, that he might grant the release from sins unto all that keep peace, on thine holy memory, and honor thee with longing. Την εκ παθένου γέννηση του Χριστού προκηρύττει, η φωτοφόρης μνήμη σου, Μάρτης Αναστασία. Εμπιθέν συγκαλούσα, μάγους μεν εκπεσίδος, συνόρις τους ποιμένας δε, μετάγγελων προσύμνων, σιγάς αυτήν ως χρυσόν και λίβανον, και ως μήνα προσήξας το δεσπότη σου, and at the εν είτε αυτόν εν δυσύψιστης σι πρέπειμνος το ο Θεός. Εν αυτοίς κρίμα εγγραπτόν, δόξα αυτοί εστεπάσι της ουσίης αυτού, νυν επαλέ διαλύοντε εμφάσεις, έσκεν εγκαστρή, η παρθένος γάρ και λίθος, εξόρος απαιτμήθη. Και η ράβδος ευλάστησεν ή του ιεσέ, και δρόσας αρτή ή του γεδεών εν γιερή. Λαχή κράξομεν ο βασιλεύς του Ισραήλ, Χριστός παραγίνεται. Praise him in the firmament of his strength. What strange deeds are seen in this strange and wondrous childbirth. He that is enthroned with the Father in the highest is born, and he reclines
peace. How is the untouchable one swaddled? How in a cave while omnipresent? Let us people shout, behold the King of Israel is come to us, even Christ. Φανείτε αυτόν επί της δυναστείας αυτού, φανείτε αυτόν κατά το πλήθος της μεγαλοσύνης αυτού, ο τερατουργών και την Αίγυπτον μαστίζων, Ιόν τε λαχό το αγνώμονι το μάνα, σαρκούτε και θυλάζει και πεδίον ορωμένος, φεύγει και ηρώδην, ως επίν εφέλης υπαρθένο, μητρή οχουμενός, ως εις Αγίας προρά, ο Θεοπτικότατος. Praise him with the sound of the trumpet, praise him with the harp and the lyre, pre-existent child, he the King of all the ages, willingly is born, and to us a son is given. O hearken, all ye nations, and thou, Israel, lend an ear. Know ye and be vanquished, for with us is he that shall fully thrash and win. O, from out of the earth, the realm of every king and prince, that will not submit to him. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίω Πνεύματι, ράβδος ίδηραν ποιμάνθησι εουδαίε, ία απεθείς και προφήτες αντιπίπτων, Υιό γαργενηθέντι, ο Πατρί κλίνον δίδωσιν, έθνη και κατάσχεση γης πάσης, σε δε αποθείτε μη εφώνε, βοχάν ουπίθηκαν ο βασιλεύς του Ισραήλ, Χριστός παραγίνεται. Of ages, amen. David, leap for joy, of thy loins is the Messiah. Jesse, be thou glad, for thy root doth put forth flower. And from thy thigh, O Judah, shall the Lord come into the world. See ye nations, what saith the seer Balaam? And what the great Isaiah speaketh, behold how the pure and hallowed virgin shall bring forth a young child, Emmanuel. Prolambi o astir ide endos bileho, ποιμένες μεταγγέλων ημάγοι μεταδώρων, προφθάσε ευθρεπίστετε. God shall come out of Thymon, and the Holy One out of a mountain overshadowed and densely wooded. Christ God is now at hand, the star already shineth, the bright celestial legions of spiritual armies stoop down to look upon the earth. Ο Θεός από βεθμόν ύξει, ο Θεός ύξει, ο Θεός και τα θαύματα αυτού,
Pandaiazi, Kere Ivithlem, Opimenanepesti, Ton Israelasazon, Uketi Elahisti, Ihudeitisar. Sing. Glory to the Father, and the Son, and the Holy Spirit. The pre-festal day of Christ God's incarnation has jointly shone forth today with a feast of the Saint Anastasia, the all-famed martyr. Behold, the Virgin makes haste to Bethlehem to lay as a swaddled babe in a manger of dumb beast him who hath freed us from the ancient curse and save our souls. Both now and forever into the ages of ages. Amen. Be not downcast, O Joseph, as thou beholdest me with child, for thou shalt look upon him that is born of me, and thou shalt rejoice, and shalt worship him as God. Thus spake the Theotokos unto her betrothed, when she was about to give birth to Christ. Let us laud her, saying, Rejoice, thou full of grace, the Lord is with thee, and through thee with us. Alexa Patrike, Anthropiseos Christu tu Theu, din dis panemphimoi ke martyros eorti, sin excellamsen Anastasias. Ιδό η παρθένας εν Βηθλεέμ επίγεται βρέφος παργανούμενον ανακλίνε εν φάθνη τον αλόγον τον ελευθερώσαντα ημάς εκ της αρχαίας κατάρας και σώζοντα τας ψυχάς Δόξαν δι' το φως, δόξα εν υψίσεις Θεό,
Επίγης ειρήνη εν ανθρώπης ευδοκία. We praise you, we bless you, we worship you, we glorify you. We give thanks to you for your great glory. Κύριε βασιλεύε πουρανίεθε, Πατέρ Παντοκράτορ, Κύριε Ιε μονογενές Ιησού Χριστέ και Άγιο Πνεύμα. Lord God, Lamb of God, Son of the Father, you take away the sin of the world. Have mercy on us, you take away the sins of the world. Πρόσθεξε την αίσθηση ημών ο καθήμενος εν δεξιά του Πατρός και ελέησον ημάς. For only you are the Holy One, only you are the Lord, Jesus Christ, through the glory of God the Father. Κατεκάστην ημέραν ευλογήσωσε και ενέσω το όνομά σου εις τον αιώνα και εις τον αιώνα του αιώνος. Count us worthy, Lord, of passing this day without sin. Ευλογητός η Κύριε, ο Θεός των Πατέρων ημών, και ενετών και δεδοξασμένων το όνομά σου εις τους αιώνας. Αμήν. Κύριε Άγιε, με ψηλής κατοικών και ταπεινά εφορών και το παντοφόρο σου όμα την πνεύμα του πάθη σου, εσύ τα δικαιώματα σου. Άγιε Αγίων, έγινε την κύρα σου, στην αγώρα των εξεγείου του Κυρίου σου. Ευλόγητος η Κύριε, δίδαξονε τα δικαιώματα σου. Κύριε, προσέκατε φυγόν, διδαξόμε του ποιήν το τέλημά σου, ότι εσύ ο Θεός μου. Παρατείνον το ελεός σου της γνώσκουσης, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Glory to the Father and the Son and the Holy Spirit, both now and forever and to the ages of ages. Amen. Holy immortal, have mercy on us. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος. Μαρτύρωτας Χριές διακονήσασα, μαρτυρικός εμίμησο τας αριστείας αυτών,
διαθλήσεως εχθρών κατά παλέσασα. Όθεν φλιστάν εις τα ψηλός, χάριν αυτον οναί Θεόφρονας Αναστασία της προσιούς συνεκπόθου τη αρρώγη της προστασίας σου. Ευλογημένη Βασιλεία του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αιέμ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθώμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών, του Κυρίου δεηθώμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ της ειρήνης του σήμαντος κόσμου, ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθώμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ του Αγίου οίκου τούτου και το μεταπίσεως ευλαβίας και φόβου Τιού Ισιόντρων αυτών, του Κυρίου δεηθώμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, του Κυρίου δεηθώμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Μεθοδίου, του Τιμίου Πρεσβυτηρίου της Αγχριστοδιακονίας, παντός του Κύρου και του λαού, του Κυρίου δεηθώμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ του ευσεβούσιμων έθνους, πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτών, του Κυρίου δεηθώμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ της πόλεως ταύτης, πάσης πόλεως και χώρας και των πίστη οικούντων αυτές, του Κυρίου δεηθώμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ ευκρασίας αέρων, εφορίας των καρπών της γης και καιρών ειρηνικών, του Κυρίου δεηθώμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ πλεόντων, οδηπορούντων, αεροπορούντων, νοσούντων, καμνόντων, εκμαλώτων και της σωτηρίας αυτών, του Κυρίου δεηθώμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ του ρεσθένα ημάς από πάσης θλίψεως, οργής, κινδύνου και ανάγκης και από του απειλούντος ημάς λοιμού του κορονοϊού, του Κυρίου δεηθώμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ των αδελφών ημών, των κατά της νόσου του κορονοϊού αγωνιζομένων, ατρών, νοσηλευτών και επιστημόνων, του Κυρίου δεηθώμεν. Κύριε ελέησον. Αντιλαβώσον ελέησον, και διαφύλαξον ημάς ο Θεός, τη συγχάρητη. Της Παναγίας Ακράντου υπερευλογημένης εν δόξου της ποινήσιμων Θεοτόκου και υπαρτένου Μαρίας με τα πάντων των Άγιων Μνεύσοντες αυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωή ημών Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Κύριε. Ότι πρέπει σοι πάσα δόξα τιμή και προσκύνησης το Πατρί και το Υιό και το Αγίου Πνεύματι νυν και αΐ και εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ο Θεός ημών, ούτω πράτος πρεσβείες της Θεοτόκους, ούτω έλεος σώσον ημάς. Αυτός intercessions of the Θεοτόκους, Σέβιος Εύα. Τες πρεσβείες της Θεοτόκους, σώτερ σώσον ημάς.
peace, let us pray to the Lord. Lord, have mercy. Help us, save us, have mercy on us, and keep us, O God, in your grace. Amen. Remembering our most holy, pure, blessed, and glorious Lady, the Theotokos and ever Virgin Mary, with all the saints, let us commend ourselves and one another and our whole life to Christ our God. For yours is the dominion, and yours the kingdom, and the power and the glory of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, now and forever and to the ages of ages. Amen. Σώσον ημάς ή ευλογημένος ο Θεός, ο εναγής θαυμαστός, ψάλλοντας η Αλληλούια. Σοι αυτούς αντιδόξας από τη δική σου δυνάμη, μη καταλείπεις ημάς τους ελπίζοντας την Κυρσέ. Among your saints, listen to you, Alleluia. Σώσον ημάς ή Θεού, ο εναγής θαυμαστός, ψάλλοντας η Αλληλούια. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι, και νυν και ἡ και εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ο μονογενής Υιός και Λόγος του Θεού, αθάνατος υπάρχον και καταδεξαμένος διά την ημετέρα το Τυρίον, σαν κόσμι είναι εκ της Αγίας Θεοτόκου και αϊπατέρ Μαρίας, ατρέπτος εν ανθρωπίσας. Σταυρωθείς και Χριστέ ο Θεός, θανάτω θανάτων πατήσας. Εις ο της Αγίας Τριάδος, συνδοξαζόμενος το Πατρί και το Αγίο Πνεύματι, σώσον. Και την ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Αντιλαβούν σώσον ελέησον και διαφύλαξον ημάς Θεός της η χάρητη. Αμήν. Της Παναγίας Αχράντου υπεροβλογημένης εν όξο της ποινής ημών Θεοτόκου και Παρτέρου Μαρίας με τα πάντων Αγίων μνημονεύσαντες εις αυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωήν ημών Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Συ Κύριε. Ότι αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και σε την δόξα να αναπέμπουμεν το Πατρί και το Υιό και το Υιό Πνεύμα την οικία ή και Ιησούς αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ετοιμάζου Βηθλέμ, η νύχτε πάσιν η Εδέμ, ευτρεπίζου Έφραθα, ότι το ξύλον της ζωής εν το σπηλαίο εξύνθησεν εκ της Παρθένου. Παράδεισος και γάρ, η εκείνης γαστήρ, εδείχθη νόητος, ενώ το θείον φυτών εξουφαγώντες ζήσομεν, ούχι Δέος ο Αδάμ τεθνίξομετα. Χριστός γεννάτε την πριν πεζούσαν, αναστήσον εικόνα. Σοφία ορθή, δεύθε προσκυνήσομεν και προσπέσομεν Χριστόν, σώσον ημάς ή Θεού, ο εναγής θαυμαστός. Ψαλλοντάς η Αλληλούια,
Martha, prepare thyself, for now behold the tree of life, and blossom forth in the cave from the Holy Virgin. Her womb hath proved a true spiritual paradise, wherein the divine and saving tree is found, and as we eat thereof, we shall all live and shall not die as did Adam. For Christ is born now to raise the image that had fallen aforetime. Τον μαρτύροντας κρύες διακονήσασα, μαρτυρικός εμίμησο τας αρισίας αυτών, διαθνήσεως εχθρόν καταπαλέσασα. Όθεν βλιστάνης δαψιλός, χάριν αυτόν ον Αΐ Θεόφρον Αναστασία, της προσιούσιν εκ πόθου, τη αρρωγή της προστασίας σου. Today's the fountainhead of our salvation, and the revelation of the eternal mystery. The Son of God becomes the Son of the Virgin, and Gabriel announces the tidings of his grace. Wherefore let us join him in crying out to the Mother of God, Hail thou who art full of grace, the Lord is with you. Υπάρθενος ημέρων των προαιώνιων λόγων, εν σπηλαίω έρχεται από τεκίν απορρίτως. Κύριου δεηθώμεν. Κύριε ελέησον. Ότι Άγιος ο Θεός ημών και ζητή δόξαν αναπέμπωμεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα, την ίν και αγή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε δεηθώμεν. Ο Άγιος, ο Αγίος Αρπαγόμενος, ο Τρισαγίου, ο Νί υπό τον Σεραφείμ αμνημνούμενος, και επί τον Χεροβήμ τον Σωρογόμενος, υπό πάσης του Αγίου Ιράμιος, ότι του μη όντως εις του είναι, παρακριωτών τα σύμπαντα, ότι σας τον άνθρωπο κατ' εικόνα συγκοιομίωση, και παντήσου χαρίσματι κατ' κοσμίσα, ότι δούσε τούν τη σοφία και σύνεση, μη παρόν αμαρτάνοντα, αλλά θέμενος επί της σωτηρίας μετάνοια. Ο καταξιώσας ημάς, τους ταπεινούς, και εν αξίους δούλους σου, και εν τη ώρα ταύτη, στείνε κατ' ενώπιον της δόξης του Αγίου σου της Εστερίου, και την οφειλωμένη συμπροσκύνηση και λουξολογία προς Άγιο. Αυτό
Θεός Δέσποτα, πρόσεχος και εξτόματος ημών των αμαρτωμάτων και της Άγιος Ιμών, επίτευσε ημάς την Ιησοτήτηση, συγχώρησον ημίν πάρτι μένημα εκουσίων και ακουσίων και ακούσιων, αγίασον ημών δασκητάς κατά σώματα και δώσει μην εν ουσιότητη λατρεύει την πάσα της ημέρας της ζωής ημών. Ρεζείς Αγία Θεοτόπου και πάλι του Αγίου, γραφειώνωση ευαρεσισάνου, ότι Άγιος ή ο Θεός ημών. St. Paul's letter to the Galatians. Wisdom, let us be attentive. Brethren, before faith came, we were confined under the law, kept under restraint until faith should be revealed, so that the law was our custodian until Christ came, that we might be justified by faith. But now that faith has come, we are no longer under a custodian. For in Christ Jesus, you all are sons of God through faith. For as many of you as were baptized into Christ have put on Christ. There is neither Jew nor Greek, there is neither slave nor free, there is neither male nor female, for you are all one in Christ Jesus. And if you are Christ's, then you are Abraham's offspring, heirs according to promise. I mean that the heir, as long as he is a child, is no better than a slave, though he is the owner of all the estate. But he is under guardians and trustees until the date set by the Father. So with us, when we were children, we were slaves to the elemental spirits of the universe. But when the time had fully come, God sent forth his Son to redeem those who were under the law, so that we might receive adoption as sons. Peace be with you, the reader. Alleluia, alleluia, alleluia. Σοφία ορθή ακούσουμε του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση και το πνεύματι σου. Εκ του κατά Μάρκων Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα προσχομέν. Δόξα σοι Κύριε, δόξα σοι. Το καιρό εκείνο προσελθόντες οι Φαρισαίοι του Ιησού επί ρώτων αυτών, ή έξεστην ανδρή γυναίκα απολύσε, πειράζοντες αυτών. Ω δε αποκριθείς, είπεν αυτής, τι ημίν ενετήλατο Μωυσής, ή δε είπον, επέτρεψε Μωυσής βιβλίον από Στασίου γράψε και απολύσε. Και αποκριθείς ο Ιησούς, είπεν αυτής, προς την σκληροκαρδίαν ημών έγραψεν ημίν την εντολήν ταύτην. Από δε αρχής κτίσεως άρσεν και θύλι επίησεν αυτούς ο Θεός. Ένεκεν τούτου καταλήψει άνθρωπος τον πατέρα αυτού και την μητέρα και προσκολιστήσεται προς την γυναίκα αυτού και έσονται οι δύο η σάρκα ημίαν. Ώστε ουκέτη εις οι δύο, αλλά μία σάρξ, ο ούνο Θεός συνέζευσεν, άνθρωπος μη
χωριζέτο και εις την οικίαν πάλιν οι μαθητέ περί τούτο επιρώτων αυτών και λέγει αυτής, ως αν απολύσει την γυναίκα αυτού και γαμίσει άλλη, μη χάτε επ' αυτήν και αν γίνει απολύσασα τον άντρα αυτής γαμηθεί άλλο. Μη χάτε. Reading is taken from the Holy Gospel according to St. Mark. Let us be attentive. At that time, the Pharisees came up to Jesus and in order to test him asked, "Is it lawful for a man to divorce his wife?" He answered them, "What did Moses command you?" They said, "Moses allowed a man to write a certificate of divorce and to put her away." But Jesus said to them, "For your hardness of heart he wrote you this commandment. But from the beginning of creation, God made them male and female. For this reason, a man shall leave his father and mother and be joined to his wife, and the two shall become one flesh. So they are no longer two, but one flesh. What therefore God has joined together, let not man put asunder." And in the house, the disciples asked him again about this matter. And he said to them, "Whoever divorces his wife and marries another commits adultery against her. And if she divorces her husband and marries another, she commits adultery." Υπό το κράτος σου πάντοτε φυλατώμενοι, σι δόξαν αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αείμ και εις τους αιώνα εις των αιώνων. Κύριου Δεϊθώμα, ουδής άξιος των συνδεδημένων της αρχής επιθυμίας και των εσ προσέρχεστε η προσεγγίση λειτουργήνση βασιλεύ της δόξης, το γαρδιακονήσει μέγα και φοβερών και αυτές τες επουρανίας δυνάμεις. Αλλά όμως διά την άφατον και αμέτρητον της φιλανθρωπίαν, ατρέπτος καρα αναλυώτος, γέγονας άνθρωπος και αρχιερεύς ημών, εχρημάτισας και της λειτουργικής τάφτης, και ανέμαρτο θυσίας, νεοργίαν παρέδοκας ημίν, ως δεσπότης των απάντων. Σίγαρ μόνος Κύριο Θεός ημών, δεσπότης των ουρανίων και των επιγείων, ο επιθρόνου χερουβικού εποχούμενος, ο των Σεραφείμ Κύριος και Βασιλεύς του Ισραήλ, ο μόνος Άγιος και Ναγής αναποβόμενος, σε τίνιν της οπό των μόνων αγαθών και βίκων, επίλουσαν επεμέ των αμαρτωλών και ακριοντούνς, και καθαρισόν με μου την ψυχήν και την καρδίαν από συνειδήσεως πονηράς και ικάνωσόν με τη δυνάμει του Αγίου Σου Πνεύματος, ενδυμένον την της ηρετίας χάριν, παραστήνε τη Αγία Σου τάφτη τραπέζι και οργήσε το Άγιον και αχραντών Σου σώμα και του Τίμιον αίμα. Σίγαρ προσέρχομαι κλίνα στον αίμα αυτού αυκένα και δέω μέσου, μη αποστρέψεις προσωπών Σου απ' εμού, μη δε αποδοκιμάσεις με εκπαίδους, αλλά αξίωσον προσερεκίνε Σι υπ' εμού το μαρτυρού και αναξιοδούλου Σου, τα δώρα τάφτου. Σιγαρή ο προσφέρουν και προσφερόμενος, ο προσδεχόμενος και διαδιδόμενος, Χριστέ ο Θεός ημών Χριστήν δόξα να λεπέμουν, Συν τον Άρχο του Πατρί και του Παναγιώ, Υιό και Κατόκης ο Ποιος ο Πνεύματι, νυν και αεί και εις αιώνας των αιώνων. Ήτε εκραβή μυστικός, εικονίζοντες και τους όποιον διάγει, τους άγιους προσάδοντες, πάσαν την ποιοτική να αποθώμεθα μέρη μου. Ως την βασιλεία των όλων υποδοξόμενοι της καλικές οράτους, ορυθρούμενων τάξη, αλληλούια, Let us submit to represent the cherubim and the thrice holy hands of life for eternity. Now lay us at our worldly care, that we may receive the King of all, and this will be escorted by the angelic host. Alleluia, alleluia, alleluia.
κεροβί μυστικό συγκονίζοντο, με του οποίου τριάδι του Άγιου προσάγοντε, πάσαν την ποιοτική να αποθώνουν τα μέρη. Όσον βασιλεία των όλων υποδεξόμενη τι κελικέ αγράφη του ρεφόρμαν τάξη, αλλούια, αλλούια, αλλούια. Ανάση, δεύτερο προσκυνήσουμε και προσθέσουμε χρυσό το όταν αυτό δεύτερο προσκυνήσουμε και προσθέσουμε χρυσό το όταν. Δεύτερο προσκυνήσουμε αυτό, χρυσέ το βασιλεί και θεϊμό. Ελεήμον ελεησόν ο Θεός και το μέγαλο και το τρίζος του ρυθμό σου το άρχισμα. Ό,τι ήταν να μειώ μου το καιρό σου και αμαρτία μου νοποιώ μου εσύ διαπαντός. Σήμωνο ήμασταν και όπως αν δικαιωθείς εσείς λόγοι σου και νικείς εν τη θέση. Και μία συνήθεια να αντίσεις και εσύ. Και του Κρίσπη και Ριπλησιών ελεφαντήσουν. Ακού τι είσαι με αγκαλία σου και αγκαλιά σου Καρδία και αθρακτήσουν με ο Θεός. Θέμα αυτές οι γέννησες της ψυχάς. Μια πρίσμη από τους όπους θέμα της διατηρήσεις. Από όλους και δεκαλιές της τροτηρίας. Είσαι με έξι μάτρων Θεός του Θεός Κυρίου. Αγκαλιάστε η γλώσσα μου και η δικαιοσύνη. Κύριε ταχύνη μονήσεις, σώμα να γυρίτε νησί. Ότι ήθελε εσύ να δω τα αυτόματα μου και αντοχής. Θυσία του Θεού πνεύμα σε ζημένη. Καρδία σου πνεύμα και ζημένη του Θεός του God forgive those who hate us, and may you also forgive those who love us. Τον ημφώνα σου βλέπω, σωτήρ μου και κοσμημένο, και ένδυμα μου και έχω είναι αισέλθω εν αυτό. Λάντρινόν μου την οδύν την ψυχήν, φωτοδότα και δόξης. So that we εν ειρήνη, Πάρης Κύριε Σημών, τον Άγιο, τα Άγια, και το Γήτων Κύριων. Peace, let us lift up our hands to the high place. Bless the Lord. Receive the King of all. Ανέβει ο Θεός σαν αλλαγμό, Κύριος εν φωνή σάλπιγος. God has ascended with a loud cry, the Lord, at the sound of a trumpet. So that we may receive the King of all, receive the Βασιλεία αυτού πάντοτε νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. May the Lord our God remember all of us
in his kingdom, always now and forever, and unto the ages of ages. Amen. May the Lord God remember your priesthood and his kingdom, always now and forever, unto the ages of ages. Ο Σίμων από του ξύλου καθελών, τον άκρυντον του σώμα, συνώνει καθαρά η λύσα και ρώμαση, ενήματι κενό, η δεύσα. Who is invisibly escorted, lowering your pure body from the cross, noble Joseph wrapped it in clean linen, with fragrant spices, and placed it in a new tomb. Αγάθιερον Κύριε τη ευδοκία σου την Σιόν και οικοδομηθεί το δατή Ιερουσαλήμ. Συνέσιος. Τότε είσαι της εστηριών της ομόσχος. Then they shall offer bulls upon your altar. Τότε είσαι της εστηριών. Let us complete our prayer unto the Lord. For the precious gifts here presented, let us pray to the Lord. Lord, have mercy. For this holy house and for those who enter with faith, reverence, and the fear of God, let us pray to the Lord. Lord, have mercy. For our deliverance from all affliction, wrath, danger, and necessity, let us pray to the Lord. Lord, have mercy. Help us, save us, have mercy on us, and keep us, O God, by your grace. Amen. Την ημέραν πάσαν τελείαν αγίαν ειρηνικήν και εν αμάρτητον παρά του Κυρίου ετήσομεθαν. Άγγελων ειρήνης, πίστων οδηγών, φύλακα των ψυχών και των σωμάτων ημών, παρά του Κυρίου ετησόμεθα. Παράσκου, Κύριε. Συγγνώμη και άφεσιν των αμαρτιών και των προβλημάτων ημών, παρά του Κυρίου ετησόμεθα. Παράσκου, τα καλά και συμφέροντα τες ψυχές ημών, κηρύνειν τον κόσμο παρά του Κυρίου ετησόμεθα. Παρά σου, Κύριε. Των υπόλοιπων χρόνων της ζωής ημών, εν ειρήνη και μετανία εκτελέσε παρά του Κυρίου ετησόμεθα. Παρά σου, Κύριε. Χριστιανά τα τέλη της ζωής ημών, ανώδυνα να πέσχυν τα ειρηνικά, και καλήν επολογία την επί του φοβερού βήματος του Χριστού ετησόμεθα. Παράσκου, Κύριε. Της Παναγίας Ακράντου υπεροπλοκημένης εν δόξου της ποινής ημών Θεοτόκου και Παρθένου Μαρίας με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες και αυτούς και αλλήλους και πάσαν της ζωήν ημών Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Κύριε ο Θεός, ο Παντοκράτορ, ο μόνος Άγιος, ο δεχόμενος της ενενέσιος, παρά των επικαλουμένων σε εν όλη καρδία, πρόσεξε και ημών των αμαρτωλών την δέησιν και προσάγει για το Αγίου σου της εστηρίου και ικάνωσον ημάς προς εν εγγύν σιδόρατε και θυσίας θεματικάς υπέρ των ημιτέρων εμαρτημάτων και των του λαού αγνοημάτων. Και καταξίωσον ημάς ευρύν χάριν ενώπιόν σου του γενέστεση επρόσεκτον θυσίαν ημών και επισκηνώσε το πνεύμα της χάριτος σου, το αγαθόν, επί μας, και πει τα προκείμενα δώρα ταύτα, και επί πάντα των λαών σου. To the mercies of your only begotten Son, with whom you are blessed, together with your holy good and life-creating Spirit, now and forever, and to the ages of ages. Amen. Let us love one another so that with one mind we may confess. Αγαπήσομεν αλλήλους, ειν ανομονία ομολογήσομεν. Πατέρα.
Κύριε, Κύριε Σκύριε, Κύριε Στερεωμά μου, και καταφυγής μου, κηρύστηκε. I will love you, Lord, my strength. The Lord is my foundation, my refuge, and my deliverer. Τας θύρας, εν σοφία προσκομέν. Όλοι μαζί. Πιστεύεις εν ο Θεόν, Πατέρα Παντοκράτορα, ποιητήν ουρανού και γης, ορατών τε πάντων και αοράτων, και εις ένα Κύριον Ιησούν Χριστόν, τον Υιόν του Θεού το μονογενή, τον εκ του Πατρός γεννηθέντα προπάντων των αιώνων. Φως εκ ουτός Θεών αληθινών, εκ Θεού αληθινού, γεννηθέντα ου πιθέντα, ομοούσιον το Πατρί Διού τα πάντα εγένετο, τον διημάσους ανθρώπους και διά την ημετέραν σωτηρίαν, κατελθόντα εκ των ουρανών, και σαρκωθέντα εκ πνεύματος Αγίου και Μαρίας της Παρθένου και ανατροπίσαντα. Σαυρωθέντα και υπέρ ημών επί Ποντίου Πιλάτου και παθώντα και ταφέντα. Και αναστάντα την τρίτη ημέρα κατά τας γραφάς και ανωθώντα εις τους ουρανούς και καθεζόμενον εκ δεξιών του Πατρός και πάλιν ερχόμενον με τα δόξης κρίνε ζώντας και νεκρούς ούτης βασιλείας σου και στο τέλος. Και στο πνεύμα το Άγιον, το Κύριον, το Ζώπιον, το εκ του Πατρός εκπορευόμενον, το Συμπατρί και Υιός προσκυνούμενον και συνδοξαζόμενον, το λαλήσαν διά των προφητών, εις μίαν Αγίαν Καθολικήν και Αποστολικήν Εκκλησίαν, ομολογών βάπτισμα εις άφεσιν αμαρτιών, προσδοκών άσωσιν νεκρών και ζωήν του μέλλοντος αιώνος. Αμήν. Let us stand aright, let us stand in awe. Let us be attentive, that we may present the holy offering in peace. A mercy of peace, a praise, a sacrifice. Του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού και αγάπη του Θεού και Πατρός και η κοινωνία του Αγίου Πνεύματος η με τα πάντων ημών του Πνεύματος σου ανοσκόμεν τας καρδίας έχομεν προς τον ευχαριστήσομεν το Κυρίο. Αξίων και δίκαιων. It is proper and right, άξιον και δίκαιον σε ημνήν, σε ευλογήν, σε ενήν, σε ευχαριστήν, σε προσκυνήν, εν πατή τόπου της δεσποτείας σου. Σίγαρη Θεός ανέκφραστος, απερινόητος, αόρατος, ακατάληπτος, αείωνος, άφτωσον, Σύ και μονογενή σου Υιός και το πνεύμα σου το Άγιον, Σύ εκ του μη όντως εις το είναι ημάς παρήγες και παραπεσόντας ανέστησας, πάλιν και ουκ απέσεις πάντα ποιόν, έως ημάς εις των ουρανών ανοίγαγες και την βασιλείαν σου εχαρίσω το την μέλουσαν. For all these things we thank you and your only begotten Son and your Holy Spirit for all things we know and do not know, for blessings manifest and hidden that have been bestowed on us. We thank you also for this liturgy, which you have deigned to receive from our hands, even though thousands of archangels and tens of thousands of angels stand around you, the cherubim, seraphim, six-winged, many-eyed, soaring aloft upon their wings, singing the triumphal hymn, exclaiming, proclaiming, and saying, Τον επινίκιον ύμνον άδονταν, βόνταν, και κραγόταν, και λέγοντα Αγίος, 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 Κύριος Αβάθος. Together with these blessed powers, Master, Lord, mankind, we also acclaim and say, Holy are you and most holy, you and your only begotten Son and your Holy Spirit. Holy are you and most holy, and sublime is your glories. You so loved the world that you gave your only begotten Son, so that everyone believes in him should not perish, but have eternal life.
ή παρεδίδωτο, μάλλον δι' αυτόν παρεδίδων υπέρ του κόσμου. Λαβών άρθρων, τη Αγία αυτού και ακράτη και αμονή τη Χρυσή. Ευχαριστή σα και ευλογή σα, Αγία σα, Πάσο, Έβη και τη Αγή, αυτού μαθητέ και αποστόλου υπόν. He took bread in his holy pure and laid his hands, and giving thanks and blessing, he hallowed and broke it, and gave it to his holy disciples and apostles, saying, take it, this is my body, which is broken for you and for many, for the remission of sins. Λάβετε, φάγετε, τούτο μου εστί το σώμα, το υπέρ ημών κλώμενον, εις αύσιν αμαρτιών. Likewise, after taking the supper, he took the cup, saying, drink of this, all of you, this is my blood of the new covenant, which is shed for you and for many, for the remission of sins. Piet ex aftu pandes, tuto esti to aima mou to disgenis diathikis, tu hyper imon ke polon ekinomenon, is avesin amartion. Ενημένη τίνη σωτηρίου στάφτη εντολή και πάντων των υπερ ημών και γεννημένων του Σταύρου του Τάβου τη Τριημέρου Αναστάσεω του Συνού Αναβάσεω του Κατέδρα και Δευτέρα και ενόξου πάλι παρουσία ο Θεό Λάστη με τον Μαρτωλό. Λέξαμε. Τα ισά εκ των τσών σι προσφέρομεν κατά πάντα και δια πάντα, your own of your own, we offer to you in all and for all. Έτι προσφέρομεν σοι την λογικήν ταύτην και ανέμακτον ατρίαν, και παρακαλούμεν σε και δεόμεθα και κητεύουμεν, κατάπεψον το πνεύμα σου το Άγιον εφ' ημάς και επί τα προκείμενα δώρα ταύτα. Once again, we offer to you this spiritual worship without the shedding of blood, and we beseech and pray and entreat you, send down your Holy Spirit upon us and upon these gifts here presented. Και πίσον των μεν άρτων τούτων, τίμιον σώμα του Χριστού σου, and make this bread the precious body of your Christ. Amen. Τότε εν το ποτήριο τούτο, τίμιον αίμα του Χριστού σου, and that which is in this cup, the precious blood of your Christ. Amen. Μεταβαλών το πνεύματί σου το Αγίου, changing them by your Holy Spirit. Amen. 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 Ώστε γενέστη της μεταλαμβάνωσιν εις νύψιν ψυχής, εις άψιν αμαρτιών, εις κοινωνίαν του Αγίου σου πνεύματος, εις βασιλείας ουρανών πλήρωμα, εις παρησίαν την προσέμι, εις κρίμα, εις κατάκριμα, έτι προσφέρομεν την λογικήν ταύτην λατρεία, υπέρ των εν πίστη αναπαυσαμένων, προπατώρων, πατέρων, πατριαρχών, προφητών, αποστόλων, κηρύκων, ευαγγελιστών, μαρτύρων, ομολογητών, εφρατευτών και παντός πνεύματος δικαίου, εν πίστη τελεωμένου. Εξαιρέτως εις Παναγίας Σακράντου, υπερευλογημένης εν δόξου δεσποινής ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, του Αγίου Ιωάννου Προφήτου Προδρόμου και Βαπτιστού, των Αγίων Ενδόξων και Πανεπιστημίων Αποστολών, της Αγίας Αναστασίας της Ρώμης, ή και την Δήμην επιτελούμε, και πάντων σου των Αγίων, όντες ηγεσίες επίσουψε ημάς ο Θεός, και μνήσετε πάντων των εκοιμημένων επελπίδη Αναστάσεως, ζωής αιωνίου. Και μητέρα του Θεού ημών, την τιμιωτέρα των χερουβίων, Αναστασία βασιλική, αριστομένης, εν, λένε, Κυριάκος, ειν Κωνσταντίνος, Καλλιόπη, μεσητέρα, Ιούλια, Δήμητρα, σύστρα Χέλλα, Σταύρος, Λουί, Κωνσταντίνος, Ήλον, Δημητρίου, Αθανασίου, Αναστασίου, Δέσποινας, Σταματίας, Ναθυρίας.
και ανάπαυσον αυτούς ο Θεός ημών, όπου επισκοπεί το φως του προσώπου σου. Έτσι παρακαλούμεν σε μνήσιδε Κύριε πάσης επισκοπής Ορθοδόξων των Ορθοτομούντων των Λόγων της Δυσής Αληθείας, παντός του Πρεσβυτηρίου της Αν Χριστώ Διακονίας και παντός Ιερατικού και Μοναχικού Τάγματος. Again, we offer you the spiritual worship for the whole world, for the Holy Catholic and Apostolic Church, for those living pure and reverent lives, for civil authorities and our armed forces. Grant that they may govern in peace, Lord, so that in their tranquility we too may live calm and serene lives, in all piety, in all virtue. Μέγα το όνομα της Αγίας Τριάδους, πάντοτε νυν και αΐ και εις αιώνας των αιώνων. Εν πρώτης νήσιδη Κύριε του Αρχιεπισκόπου Μεθοδίου, ον χάρισε της Αγίας σου Εκκλησίας εν ειρήνη, σον έντιμον υγεία μακροημερεύοντα, και ορθοτομούντα των λόγων της εις αληθείας, και ον εκαστός κατά διάνοιαν έχει, και πάντων και πασών. Και πάντων και πασών. Φάρμακα προχεύουσα μυστικά ψυχών και σωμάτων, θεραπεύεις παθηδίνα, ο Αναστασία τη Θεία ενεργία, διότι τας χαριτάς σου πάντες κηρύττωμεν. Μνήστη Κύριε της πόλεως ταύτης, εν η παρικούμεν και πάσης πόλεως και χώρας και των πίστη οικούντραν αυτές, μνήστη Κύριε πλεόντων, διπορούντων, οσούντων, καμνότων, εχμαλώτων και της σωτηρίας αυτών. Μνήστη Κύριε των καρποφορούντων και αγγελιουργούντων εν της Αγίας Εκκλησίας και μενημένων των πενήτων και επί πάντας ημάς τα ελέη σου εξαπόσυρον. Και δώσει μην ενιστόματι και μια καρδία δοξάζει και ανυμνήν το πάντιμον και μεγαλοπλοπές όνομά σου, το Πατρός και το Υιό του Πνεύματος, νυν και αΐ και εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. And may the mercies of our great God and Savior Jesus Christ be with you all. And with your spirit. Having commemorated all the saints again and again in peace, let us pray to the Lord. Lord, have mercy. For the precious gifts here presented and consecrated, let us pray to the Lord. Lord, have mercy. Όπως ο φιλάνθρωπος Θεός ημών, ο προσδεξάμενος αυτά εις το Άγιον και υπερ ουράνιον και νοερών αυτούς εις αισθητήριον, ίσως μην ευωδίας πνευματικής, αντικαταπέμψη μην τη διαρχάριν, και την δωρεάν του Αγίου Πνεύματος δεηθώμεν. Κύριε ελέησον. Την ενότητα της πίστεως και την κοινωνία του Αγίου Πνεύματος δισαμενή αυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωή ημών Χριστό το Θεό παραθώμεθα. Συ Κύριε. Συ παρακατατηθέμεθα την ζωή ημών άπασαν και την ελπίδα. Δέσποτα φιλάνθρωπε και παρακαλούμενσε και δεόμεθα και κοιτεύουμε. Κατά τη αξίωσον ημάς μεταλαβήν των επουρανίων σου και φρικτών μυστηρίων τάπτης, της ιεράς και βαματικής τραπέζης, κατά καθαρού συνειδότο, εις άψιν αμαρτιών, εις συγχώρησον πλημμυρημάτων, εις πνεύματος Αγίου κοινωνίαν, εις βασιλείας ουρανών κληρονομίαν, εις παρησίαν την προσέ, μη εις κρίμα ή εις κατάκριμα. Και κατά τη αξίωσον ημάς δέσποτα, με τα παρησία σε καταγγείλτος τολμάν, επικαλείστε σε την οπουν άνιον Θεόν, Πατέρα και λέγειν. Πάτερ ημών, ο εν της ουρανής, αγιεστείτε το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθείτε το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσιων, δώσει μην σήμερον, και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφήμε τις οφειλέτες ημών. Και μη τη συνέχιση μα τη πειρασμών, αλλά ρίξε μα από του πονηρού. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom and the power and the glory of the Father and of the Son and of the Holy Spirit,
now and forever, and into the ages of ages. Amen. Ειρήνη πάση. Και το πνεύματι σου. Ασκεφαλάσιμον το Κύριο κλείνομεν. Συ Κύριε. Ευχαριστούμε Συ Βασιλέα Παόρατε, ότι αμετρήτως δυνάμει τα πάντα δημιουργήσας και το πλήθη του ελαίου σου, εξ ουκ όντων ίστα το είναι τα πάντα παραγαγών, αυτός τες που τα ουρανώθεν, έπειδε επί τους επικεκλικότας ήτα σε αυτόν κεφαλάς, ου γαρέχναν σαρκή και αίματι, αλλά Συ του φοβερό Θεό, Συ ουν δέσποτα τα προκείμενα πάσιν ημίν εις αγαθών εξομάλισον, κατά την εκάστου ιδίαν χρίαν, της πλέουση σύμπλευσον, της οδηπορούση συνόδευσον, τους νοσούντας ίαση, ιατρός ψυχών και των σωμάτων ημών. Χάρητε και η τιμής και η φιλανθρωπία του μοριανού σου Υιού με του ευλογητώσει, Συν ο Παναγίου και αγαθό και ζωπιό σου πνεύμα την οικιαή, εις αιώνας των αιώνων. Hearken, O Lord Jesus Christ our God, from your holy dwelling place and from the throne of the glory of your kingdom, and come to sanctify us, you who are enthroned with the Father on high and are present among us invisibly here, and with your mighty hand grant communion of your most pure blood, body and precious blood to us, and through us to all the people. O Theos, ilastimi to martolo keleisome. O God, be gracious unto me, a sinner, and have mercy. O Theos, ilastimi to martolo keleisome. Proskomen ta Agia tis Agis the holy gifts for the holy people of God. Μελίζεται και διαμερίζεται ο αμνός του Θεού, ο μελιζόμενος και μη διαρούμενος, ο πάντοτε ιστιόμενος και μη δέποτε ταπανόμενος, αλλά τους μετέχοντας αγιάζουν. Ιησούς Χριστός, στον Αγίον Σου Πάτε Νίκαι και Ιησού Αναστήν Αμήν. I believe, O Lord, and I confess that you are verily the Christ, the Son of the living God, who has come into the world to save sinners, whom I am the first. Also I believe that this is truly your precious body, this is truly your precious blood. Therefore I implore you, make me fit. Mission of sins and life everlasting. Δέσποτα φιλάνθρωπε, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, μη εις κρίμα μη γέννητο τα Άγια Τάφα, διά το ανάξιον είναι με, αλλής κάθαρσιν και αγιασμόν ψυχήστε και σώματος, και εις αραβώνα της μελούσης ζωής και βασιλείας. Εμεί δε το προσκαλάστε, το Θεό αγαθόν έστε, ήθεστε εν το Κυρίου την ελπίδα της σωτηρίας μου. Του δείπνου σου του μυστικού σήμερον η Θεού κοινωνών με παράλαβε. Ου μη γαρ της εκτρής σου του μυστηρίων ύπου. Ου φίλοι μας η δόσου κατάπερο Ιούδα. Άλλος ο ληστής ομολογός. Νίστη μου Κύριε τη βασιλεία. Νίστη μου δέσποτα όταν έρθεις μας. Νίστη τη μου Άγιο όταν έρθεις. Αδελφές και κυβίρμον, συγχώρησον μου. Νικόλαιος Ιερής. Brother of the altar, forgive me, Nicholas, the unworthy priest, of my sins and my mistakes. My brothers and my sisters in Christ, forgive me, Nicholas, the unworthy priest, of both my sins and my mistakes. His heart is steadfast, trusting in the Lord. Μεταδίδουτε μη Νικολάου, τον αξίο πρεσβυτόρο, το τίμιο και πανάγιον σώμα, του Κυρίου και Θεού και Σωτήριου Σημών Ιησού Χριστού, εις άψιν αμαρτιών της ζωής αιώνιας.
Προσέρχομαι Χριστό, θράτου, βασιλεί και θεωρημών, μεταδίδω τέμινη πολλά των αξίων πρεσβυτόρων, του τίμιων και πανάγιων και ζωηρών αίμα, του Κυρίου και Θεού Χριστήριου Σημών Ιησού Χριστού, της άψης των μαρτυρών και ζωηρών αίμων. Τούτου ύψανου κυλαίου μου και φυρί Κύριος Πάσχα, βίαν, περί καθαρή, δες εστάς παιδεύς. The Lord takes away all my sins and cleanses me of my transgressions. He has dispersed abroad, he has given to the poor. Righteousness endures forever. The righteous shall be in everlasting. Τα φόβου Θεού πίστεως και αγάπης προσέλθετε, with the fear of God, faith and love draw near. Amen.
λαμβάνει του Θεού την ηθία. Ο Θεός λαών σου και ευλόγησον κληρονομίαν σου, ο God save your people and bless your inheritance. Ιδωμεν το βόσο αληθινόν, μεδαβόμεν πνεύμα επ' ουρανίον, ευρώμεν πίστην αληθή, αδιέρετον τριάδα προσκυνούντες. We have seen the true light, we have received the heavenly spirit, we have found the true faith, worshipping the undivided Trinity. For the Trinity has saved us. Exalted, O God, above the heavens, and above all the earth. Exalted, Theos, who stood on us, who passed and gained the doxus. Be exalted, O God, above the heavens, let your glory be over all the earth. Ευλογητός ο Θεός ημών, πάντοτε νυν και αείμ, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Όρθοι μεταλαβώντες των θείων Αγίων Αχράντων Αθανάτων, επ' ουρανίων και ζωπιών φρικτών του Χριστού μυστηρίου, αξίως ευχαριστήσουμε το Κυρίο. Κύριε ελέησον. Αντιλαβούσον σον ελέησον και διαφύλαξον ημάς το Υιός της συγχαρητή. Αμήν. Την ημέραν πάσαν την Λίαν Αγίαν ειρηνικήν και αμάρτητο, εαυτούς έλληλους και πάσαν την ζωήν ημών, Χριστόν το Θεό παραθώμεθα. Ευχαριστούμεν σοι δέσποτα φιλάνθρωπε, ευεργέτα των ψυχών ημών, ότι και την παρούση ημέρα κατεξίωσας ημάς των επουρανίων σου, των θανάτων μυστηρίων, ορδοτόμησον ημών των την οδών, στήριξον ημάς εν το φόβο σου, τους πάντας φρούρισον ημών την ζωήν, ασφάλισα ημών τα διαβήματα, ευχές και εκκλησίες της ενδόξου, Θεοτόκου και Παρθενομαρίας και πάντων των Αγίων σου. Ότι εσύ ο αγιασμός ημών και στην δόξα αναπέμπουμε, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την οικιαή, και εις αιώνα εις τον αιώνο. Αμήν. Εν ειρήνη προέλθουμε του Κυρίου δεηθώμεν. Ο ευλογών τους ευλογούντας σε Κύριε και γιάζουν τους επί σύ πεπιθώτας, σώσον των λαών σου και ευλόγησαν την ονομία σου, το πλήρωμα της Εκκλησίας σου φύλαξον,
αγίασον τους αγαπώντας την ευπρέπεια του οίκου σου. Σι αυτός αντιδόξαζον τη δική σου δυνάμη και μη κατελείπεις ημάς σου, ελπίζοντας επί σε. Ειρήνη του κόσμου σου δόρισε, της εκκλησίας σου της ιερεύση της άρχουσιν ημών, το στρατό και παντή του λαό σου, ότι πάσα δώσεις αγαθή και παντόλημα τέλειον άνωθεν έστη, καταφέρουν εξού του Πατρός των φώτων. Και εσύ την δόξαν και ευχαριστία και προσκύνησιν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Υιό Πνεύμα την οικιαή, έους αιώνας των αιώνων. Το πλήρωμα του νόμου και των προβητών αυτός υπάρχουν ο Θεός ημών. Ο πληρώσει σας πάσαν την πατρική οικονομία. Πλήρωσαν χαράς και προσύνη στις καρδίες ημών. Blessed be the name of the Lord from this time forth into the ages. Το όνομα Κυρίου ευλογημένο από του νυν και ως του αιώνα. Ετοιμάζω Βηθλέμ. Η νύχτε πάσιν η έδεμ, ευθρεπίζω Εφραθά, ότι το ξύλο τη ζωή εν το σπηλαίο εξήτης εν εκ της Παρθένου. Παράδεισος και γάρ, η εκείνης χαστήρ, εδείχθη νοητός ενώ το θείον φυτών. Εξού φαγόνται ζήσομεν, που κι δέος ο αδάμπτε εθνίξομεθα. Χριστός γεννάτε την πριν πεσούσαν, Αναστήσον εικόνα. Η αμνά σου Ιησού, κράζει μεγάλη τη φωνή, σε νυμφίε μου ποθώ και σε ζητούσα άτλο, και εσύ σταυρούμε και συνθάπτω με το βαπτισμό σου. Και Πάσχο διάσε ως βασιλεύσω συνσύ και εθνίσκω υπέρ σου, ή να και ζήσω ένσι, αλλωστήσει ανάμωμον προσδέκουν την μεταποθούτη θύσανση. Αυτής πρεσβείες ως ελεήμων, σώσον τας ψυχάς ημών. Please be seated. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Today we remember Saint Anastasia, who was a martyr during the reign of Diocletian in the year 290. And she is known as the Pharmakolitria, yet the έδωσε φάρμακα στους αυτούς που είχαν πόνους και αρρωστίας. She gave medicine to those who were in the prisons and those who were sick. And most of the time, she ended up ministering to martyrs, people that were martyred for the faith. And she was a beautiful woman. And it made me think today, it really made me think, what caused a beautiful woman that had all the beauty in the entire world, could have whatever she could want. What caused her to give up her life for Christ? And to look at that answer, we now turn to the story of Christmas. That God, who was inconceivable, dwelt in the heavens, who was known in the Old Testament only by thunderbolts and by lightning, could somehow condescend and have the humility to be contained into the hands of mankind, to sit
in the hands of sinful men, that something so beautiful, such as our God, could become man, something which is unfathomable, that caused Saint Anastasia to say, maybe I am beautiful, maybe I can have whatever I want, but because God has given up everything for me, I am going to give up everything for him. Αγία Αναστασία είπε, μπορεί να είμαι όμορφη, μπορώ να τα έχω όλα, αλλά καλύτερα από αυτό είναι να έχω ένωση με τον Κυρίο μου, του Ιησού Χριστού που εσαρκώθηκε για μένα. May we keep these beautiful truths in mind as we celebrate Saint Anastasia today, as we draw near to the Nativity of our Lord, God, and Savior, Jesus Christ. Του Κυρίου δεηθόμεν, ευλογία Κυρίου και έλεος αυτού έλθει εφημάς, δι' αυτού θεία χάρη και φιλανθρωπία πάντοτε νίκια ή και εις αιώνας των αιώνων. Δόξα σε ο Θεός ημών, δόξα σε. Ο Αναστάς, ο Χριστός, ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες Παναχράντου και Παναμόμου Αγίους από του Μητρός, δυνάμει του Τιμίου Χριζοποιού Σταυρού, προστασίας του Τιμίου Απορανίων, δυνάμων Ασωμάτου, και σύρους Τιμίου Δόξου Προφήτου Προδρόμου και Βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων Ενδόξων και Πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων Ενδόξων και Ελληνίκων Μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των Αγίων Πατρός ημών Ιωάννου Αρχιεπισκόπου Κωνσταντινοπόλεως του Χριζοστόμου, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωκήμ και Άνης, της Αγίας Αναστασίας της Ρώμης, ή και την ίνε βιτελούμεν, και πάντων των Αγίων, ελεείς και σώσει μας, ως αγαθός και φιλάνθρωπος, τη ευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελεήσον και σώσον ημάς, for the prayers of all the fathers, Lord Jesus Christ our God, have mercy on us and save us. May the Holy Trinity guide, guard, and protect you all. Χρόνια πολλά to all who celebrate today, όλοι που εορτάζουν σήμερα. And we look forward to celebrating with you this week in our services, the Nativity, and our coming in the flesh of our Lord God and Savior, Jesus Christ. Father Nick, there's something I learned earlier that you're not aware of, and I'd like to share with everybody on the live stream and everybody here at services this morning. And that concerns the fact that today is Theodore Moran's birthday, exactly today. Are you 50 still? Teddy, you said 50? Are you 50 still? So, χρόνια πολλά, και καλά. He says 50-something, right? 50-something. Why didn't they name you Anastasia? So God bless you, Teddy. Good to see you here today. Beloved, the links, the sign-up links for the upcoming services, as Father Nick was noting, went out this morning, so do sign up. There are four different services between December 24th and December 25th to register for. And then the link also includes this upcoming Sunday, the 27th. So it's all combined in one email that went out this morning. God bless, God keep a fruitful day to one and all. Beautiful sun, and we're going to be in the mid-40s. Not bad for December, huh? Χρόνια πολλά, Θεόδωρε. Ευλογημένος ο
Mysterion
Εξ ουχών
Amen.
Jesus.
Three.